The Malachies and the Wolf. Once, egyszer, idő, there volt 2 little pig. They mentek to the bank to kérni big segély for ő ház. But bank said, építsetek from your erő, then bank meghelp. Time is meant, the házak are made, and the farkas is cseperedid up. He was nagyon hungry and very fázott because the hoe was hullott. I go to szerezni some kaja, said he with vassoging teeth. He ment on the rate és saw a big kupac de szalma, melynek pig illata volt. He bekopog and mondta, little pig, engedj me into. Mire a malac said, I don't engedlek be, because you eszel meg me. Wolf válaszolt, Little malac, help nekem. Here is big hideg, I'm fagying meg. But little pig was hajthatatlan. When csökkent agyú Wolf látta, hogy pig don't engeding him into the house, he was gyűjting big air to his tüdő, fooing the house away, and ette meg kismalacot. Telt múlt the time, then farkas' gyomor was very üres. I go out to the rate, hát ha find egy újabb malac. Said ő. Went on the mező, then he látott meg egy újabb house. Itt volt egy téglahouse with malacszag too, like the előző. Hi, little malac, I'm the ügynök of the bank, and I hozd you segély, that you kértél. You nem vagy agent, you vagy the csökkent agyú Wolf. I érezd your stinky food szag, that you vagy that cretin Wolf, who etted meg my brother. When farkas látta, hogy nice saw nem working again, he tried to fúj away the house. He fújt once, he fújt twice, then he fújt ki because the house was still alt. I gyújting it up with my old gyufatri, said he. When olting his bunda, he tried to gyújting up the house, it was not sikerült. He gondolta, megy to the ház alá and ashing up the padló. He started to ashing down to the earth. He was ashing, then talált a big folyosó with fekvő létra. He started massing and gondold. Why this létra fekszing here and why nem áll? He got the válasz very hamar when metro was jött, his élet was ért véget.